Hello everybody, welcome back. Today we are going to count in Afrikaans. Hallo maats, welkom terug. Vandag gaan ons bietjie tel van 1 tot by 10. Are you ready? Let us count from 1 to 10. 1 1 2 2 1 2 3 3 1 2 3 4 4 1 2 3 4 5 5 1 2 3 4 5 6 6 1 2 3 4 5 6 7 7 1 2 3 4 5 6 7 8 8 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Well done everybody. Did you enjoy counting in Afrikaans? Baie mooi maats. Nou kan ons tel van 1 tot by 10. Now let us see what you've learned. Let us count again from 1 to 10 in Afrikaans. Maatjies, kom ons tel weer van 1 tot by 10. 1 1 2 2 1 2 3 3 1 2 3 4 4 1 2 3 4 5 5 1 2 3 4 5 6 6 1 2 3 4 5 6 7 7 1 2 3 4 5 6 7 8 8 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Well done guys, you did a fantastic job counting from 1 to 10 in Afrikaans today. I hope you had so much fun learning Afrikaans. Baie mooi maats, julle het pragtig saamgetel. Ek hoop julle het elke oomblik geniet. Tot volgende keer, totsiens.